Wel, gyfeillion, gai ddiolch o galon i chi am eich gwahoddiad cynnas yma i Crwys. Mae hyd yn braf cael bod yma yn eich plith chi. A gai hefyd gyfarch y seintiau fydd yn clywed ac yn gweld hyn ar hyd y we. Mi fyddai'n dymuno yn dda i chi ac yn gweddio dros o'ch eitha hefyd. Mae'n dweud y fan hyn, mae'r plant fydd yn ledio'r emyn, ond dwi am mentro yn eu lle nhw os cai. 302. Diolch yn fawr iawn. Dwi am ddarllen y darnau o Efengyl Mathew, pennod 13, dameg y rheiwr a'r darn sydd yn egluro dameg y rheiwr. Y diwrnod hwnnw aeth Iesu allan o'r tŷ ac eistedd ar lan y môr. Daeth terfawedd mawr ynghyd ato, nes iddo fynd ac eistedd mewn cwch, ac roedd yr holl dyrfa yn sefyll ar y traeth. Fe lefarodd lawer wrthynt ar ddamhegion, gan ddweud, aeth rheiwr allan i hau, ac wrth iddo hau, syrthiodd peth had ar hyd y llwybr, a daeth yr adar a'i fwyta. Syrthiodd peth arall ar leoedd creigiog, lle ni chafodd fawr o bridd a thyfodd yn gyflym, am nad oedd iddo ddyfnder daear. Ond wedi'r haul godi fe llosgwyd, ac am nad oedd iddo wreiddyn fe wywodd. Syrthiodd hadau eraill ynghyd y draen, a thyfodd y draen a'i tagu. A syrthiodd eraill ar dir da a ffrwytho. Peth ganwaith cymaint, a pheth drigain a pheth ddeg a dhigain. Yr hwn sydd ganddo glustia i wrando, gwrandawed. Gwrandewch eitha felly ar ddameg yr rheiwr. Pan fydd unrhyw un yn clywed gair y deyrnas heb ei ddeall, daw'r un drwg a chipio'r hyn a heiwyd yn ei galon. Dyma'r un sy'n derbyn yr had ar hyd y llwybr. A'r un sy'n derbyn yr had ar leoedd creigiog, dyma'r un sy'n clywed y gair ac yn ei dderbyn yn union yn llawen, ond nid oes ganddo wreiddyn ynddo hunan. A thros do y mae'n para. Pa o gwrthryfnder neu erlyd o achos y gair, fe gwymp ar unwaith. Yr un sy'n derbyn yr had ymhlith y draen, dyma'r un sy'n clywed y gair, ond dyma ei gofal y byd hwn a hydoliaeth golyd yn tagu'r gair, ac mae'n mynd yn ddiffrwyth. A'r un sy'n derbyn yr had ar dir da, dyma'r un sy'n clywed y gair ac yn ei ddeall, ac yn dwyn ffrwyth ac yn rhoi peth ganwaith cymaint, a pheth drigain, a pheth ddeg a rhigain. Byddai'r bendith Duw ar ei air i'n calnau. Wel, dwi ar ddeall does na ddim plant yma heddiw, ond
Be wy'r rhai o'ch chi sy'n gyfarwydd efo fi, gan mod i'n dod o gefndir eglwysig, dwi wedi mwynhau yr hyddid dros y blynyddoedd o ddarparu stori plant. Ac os nad oes na blant yno, mi fyddai'n deud stori plentynaidd. A fyddai wrth y modd yn cael y slot liturgaidd yna ar gyfer dweud rhyw stori fechan ddoniol cyn y brega sydd yn fwy difrifol. Dwi'n amdano chi, ond mae gen i haid o wyron, 6 ohonyn nhw. A hyd yma, dwi yn nhwtha wedi methu'n lan a cywires. A dwi wedi trio bargeinio hefo'r ferch ac efo'r ferch yng Nghyfrath, a mae'r ddwy ohonyn nhw'n dweud wrthai, os wyt ti eisiau cymryd y risg efo un arall, gei di cael nhw a gei di dalu amdanyn nhw. Ac dwi'n meddwl falle bydd hynny'n golygu mai 6 o wyron sydd gen i. A fel wyron, maen nhw yn aflonydd, os ydych chi'n disgwyl, maen nhw o flwydd oed i 11. Ac fe nathon ni rhywbeth gwbl eithriadol wythnos yma. Gath o wraig a'r teulu allan, a mi wnaethon ni Fforest Fawr, a mi gafon ni gyd chwarae hefo nhw, do'n i ddim yno, ond oedd na chwarae mawr. Ac am y tro cyntaf rioed, fe lwyddon ni, coeliwch neu beidio, fe lwyddon ni i gael 6 ohonyn nhw mewn un llun. Dyna be dwi'n galw gwyrth. I gael nhw gyd i setlo lawr ac i gael eu cymryd efo un llun. Roedden nhw gyd yn eistedd ar ben rhyw ddraig, ond eto i gyd, mi gafon ni y llun ohonyn nhw. A weithiau mi fyddai'n trio dal i fyny hefo nhw, be maen nhw'n wneud a be sy'n arbennig iddyn nhw. A tro yma, da ni'n dathlu'r ffaith bod y hynna ohonyn nhw yn gadael ysgol gynradd ac yn mynd i ysgol uwchradd. A fi'n meddwl, wel, maen nhw'n tyfu'n gyflym, a fyddai mi achub ar y cyfle i fod yn eu cwmni nhw. Ond byddai wrth y modd yn holi nhw ydy, a mae bobl eraill yn holi nhw. Be mae taid yn wneud? Dyna chi gwestiwn. Be mae taid yn wneud? O falle bod rhain a chi'n gwybod yn hanes i, dwi'n gwneud lot o bethau. Be mae taid yn wneud? A'r dyfarniad ymysg y rhai hun ohonyn nhw ydy bod taid yn gwneud un peth arbennig iawn. Maen nhw'n cerdded a siarad. Be mae taid yn wneud? Mae o'n cerdded a siarad. Dyna pam os ar un ohonyn nhw meiddio mynd hefo fi i Steddfod, oherwydd fod nhw byth mynd yn illa. Be mae taid yn ei wneud ydy cerdded a siarad. Ond i'n tynnu coes gyna, dwi'n siŵr bod wedi deitha chi o'r blaen, mae wraig yn aml iawn yn gofyn mi beth dwi wedi gwneud mewn pethau. Ac er un rwtîn yn y Steddfod leni, dwi'n siŵr, a fyddai'n deud wrthi be fyddai'n wneud ydy networking. Dyna be fyddai'n wneud. A mae hi'n deud y fwyaf creulon, cofiwch, not working wyt ti feddwl, ia? A fyddai hyd yn deithi, tria di fynd i'r sioe frenhinol i Steddfod yr Urdd neu Steddfod Genedlaethol a gwneud networking am wythnos gyfan. Mae'n o'n flinedig. Ond da ni'n meddwl yng nghyswllt damhegion o bwysigrwydd y ffaith bod chi'n gwneud 2 beth. Os da chi yn mynnu siarad, mae'n beth da hefyd i chi gerdded. Dwi'n siŵr bod yna rhywun wedi deud o'mlaen i. Walk the talk. Walk the talk. So dyna'n stori blentynaidd fi. A dwi'n gobeithio rwan bod fi wedi cael yr emyn cywir. 317, ia? Wele wrth y drws yn curo Iesu tegwch nef a llawr. 317.
Diolch yn fawr chi. Gadewch i ni weddio am munud. Arglwydd Iesu, da ni'n diolch i ti am yr eglwys hon. Da ni'n diolch am ei chyfeillgarw chi, am ei haddoliad ti. Da ni'n diolch am y dystiolaeth a gafwyd yma ers cyfnod maith. Da ni'n diolch i ti o dad yn arbennig am bob dweud da. Diolchwn i ti am y pulpud hwn. Diolchwn am weinidogaeth y gair. A fe weddiwn ni dros bawb sy'n perthyn i'r fangre hon. Fe weddiwn ni'n arbennig dros yr rhai sy'n methu bod hefo ni heddiw. Yr rhai falla sydd yn gwrando drwy gyfrwng yr hyngrwyd y bore yma. Ac eraill hefyd. Da ni'n gweddio dad am fendith ysbryd. Cysur dy gyffyrddiad. Anwildeb dy ddweud. Ac anogaeth dy bresenoldeb yn ymplith ni. Fe weddiwn ni dros y byd sydd yn cwmpas ni. Fe weddiwn ni dros yr rhai sy'n gwasanaethu ni yn y cyngor sir, yn y Senedd, yn y Deyrnas Gyfunol, ac mewn llysoedd rhyngwladol hefyd. Bydded i'w dweud nhw fod yn ddweud da. Bydded i'n dweud ni fod yn ddealladwy. Ac o fod yn ddealladwy, bydded iddo fo fod yn real. Wrth i ni geisio gwneud yr hyn da ni'n ei wneud. Fe weddiwn ni gydag anger newydd dros yn byd ni. Yn arbennig yn sgil newid amgylchedd. Yr argyfwng mewn sawl peth sydd wedi cynnal yn cenedl ni. Fe weddiwn ni dros yn bywyd Cymraeg ni. Dros y ffordd y fyw sydd yn anwyl i ni. Fe weddiwn ni hefyd o dad dros yr pryfed, yr anifeiliad, yr adar a'r planhigion yna sydd yn cynnig cymaint i ni mewn prydferthwch ac amrywiaeth. Nhw i gyd o dad dan bygythiad. Bydded i ni ddweud o'r newydd. Bydded i ni gerdded o'r newydd. A pre bynnag y byddwn ni yn trafod megis mewn damhegion, bydded i ni hefyd ddeall. Ac o ddeall, fyw yn well. Fe weddiwn ni'n olaf dros ein gwyl genedlaethol yr Eisteddfod. Llawer ohono ni'n teithio yno i ymddiddan a'n gilydd ac i rannu ac i fwynhau yr hyn sganddo ni. Bydded i Eisteddfod Bodeuon bod yn Eisteddfod dda. Fe weddiwn ni dros bobl llun ac efionydd, gan ddymuno bendith arnyn nhw. Yn arbennig wrth i ni gyd adrodd gyda'n gilydd, y weddi honno a ddysgais di ni. Ein tad, yr rwyd.
Fe ganwn ni, fe nawn ni rwan gan emyn 420. Iesu ddwedodd fi yw y bara'r bywyd yno rwy fi. 420. Diolch yn fawr iawn i chi. Byddai dyma droddion fy ngenau a myfyrdodau ein calonau, yn nawr a phob amser, yn gymeradwy ger dyfron di o arglwydd, ein craig a'n prynwr. Amen. Yr hwn sydd ganddo glustia, gwrandawed. Yr hwn sydd ganddo glustia, gwrandawed. Dwi'm yn gwybod amdano chi, ond fedra i ddim meddwl am yr un adnod well i roed ar ddechrau pregath. Y rhai sydd ganddo glustia i'w wrando, gwrandawed. Mi ydw i yn ystod y dyddiad diwethaf yma wedi bod yn darparu sgwrs, falle bod y gair darlith yn rhy ffurfiol o lawar. Sgwrs dwi wedi ymroi i'w rhoi yn yr Eisteddfod. Yn enw Cymdeithas Hanes y Methodistiaid. Nid y chi Presbyteriad, ond y Wesleyad, os da chi'n cofio'n iawn.
Ac fe fynwyd i mi wneud hyn yn sgil rhyw sylw nes i yn y bregas i ddod â dwy synod Cymru at nhw gilydd yn un. Roedd yna synod Cymru ac oedd yna Wales synod. Ac erbyn hyn, maen nhw'n un. Ac yn ystod yr gwasanaeth yna yn Dimbach, fe nes i grybwyll gŵr bonheddig, falle bod chydig iawn ohonoch chi wedi clywed amdano fo. Gruffydd Thomas Roberts, y parchedig Gruffydd Thomas Roberts, Congl Mincia. A dydy o'n hyfryd o'ch bod o'n perthyn cymaint i wreiddiau ac i gyfoeth ac i odidogrwydd byw Pen Llŷn, bod o'n cael ei enw o'r wrth lle roedd o'n byw. Gruffydd Thomas Roberts, Congl Mincia. A mi oedd o'n weinidog gyda'r wslead. Ac os edrychwch chi, wedi chi'n dadra, ar eich Beibl Cymraeg newydd, mae yna 3 gŵr bonheddig wedi arwyddo'r rhagair i'r Beibl Cymraeg newydd. Y dweud da hwnnw. Un ohonyn nhw oedd y cyn bos gen i, yr archesgob G.O. Williams. Mi oedd o, os dwi'n cofio'n iawn, hefo double first o Rhydychen. Dyn o Bensarwain, dyn eithriadol o alluog. Rhain a chi'n gofio fod falla oedd o'n flaengar iawn yn ystod ymgyrch datganoli 79. Mi oedd o hefyd yn flaengar yn nherma perswadio y llywodraeth ar y pryd i greu S4C. Ac roedd o efo ysgolhaig arall O.E. Evans, fo hefyd yn un o'r wesliad. Dyn eithriadol o alluog. A fo sgwennodd y gyfrol goffa, Gwarchod y Gair, i Gruffydd Thomas Roberts, Congl Mincia. Mi gafodd o ienni ar fynydd y rhyw, a byw yng Nghapal Tyddin, tu Capal Tyddin. Cynulleidfa fechan yno. Ac i Gruffydd Roberts, i G.T. Roberts, fedra i ddeud wrthych chi, os oedd Jerusalem yn bwysig, mi oedd mynydd y rhyw yn bwysicach fyth. Mae dyn diamhongar, tynwr coes heb i ail. Dwi'n gofio fo ryw dro yn clwb y pensiynwyr yn Sar Melldeirn. Trysoroddes, da chi'n bod yn munud ofnadwy na, pan mae trysoroddes yn gofyn i chi, pan da chi wedi siarad yn dweud, pa'n sydd arno ni chi? A G.T. Roberts yn dweud 500 pint, please. Wel, mewn 2 filltir oedd o sarn o Botwnog. Da chi ddim o ddifri, nachdach, Mr Roberts, medda hi. Na, medda fo'n da chi. Dwi'n meddwl swn i'n cael get away efo hwnna. Ond dwi'n cofio trilio nos efo fo. Noswaith braf yn trafod techneg diwygio'r Beibl yn Gymraeg i'r Beibl Cymraeg newydd. A dwi'n siŵr bod wedi deud eich i'r blaen, mae'n hoff ddoethineb o enna G.T. Roberts. Oedd gofyn iddo fo, fel rhywun gafodd radd dosbarth cyntaf ym Mangor yn y Gymraeg. Gofyn iddo fo, oedd yn beth da i dreiglio priod enwa yn Gymraeg. Be ddwedwch chi yma yn y Crwys? Gwyl Ddewi ta Gwyl Dewi? Ie. Yeah. A na i byth anghofio fo, hefo'r gwen ddieflig na rhywun abo. Yn dweud, ar y cyfan Aled, medda fo, peth ffôl ydy treiglio Pedr a ffôl. Ar y cyfan, peth ffôl ydy treiglio Pedr a ffôl. Ond roedd o wedi i wreiddio cymaint yn nweud Pen Llŷn ac yn nweud y genedl Gymreig. Mi ario wrthod treiglio sawl priodenw yn y Beibl Cymraeg newydd, y sylwch chi.
Ond roedd ganddo fo ddigon o synwyr i beidio mynnu bod ni'n gwneud hynny hefo mair, dwedwch. Gwyl fair, ie? Gwyl fair. Y Santes fair. Neu Santes Mair. A mae'n llyfr y mynna ni'n dydy yn llawn cyfeiriad at y forwyn fair. Doedd o ddim yn ddyn a oedd yn gweddu ffwndamentaliaeth o unrhyw fath. Pragmatydd. Oedd yn medru gweld bod geiriau ac mwy nag un ystyr. A gefais i'r fraint yn yr 80au hynny ym Mhenllyn. Rargian roedd o yn hyfryd byw yno. Rhwng eifi post yn llawn direidi, yn genedlaetholgwr, cadarn, yn tynnu coes pawb ddoth i fewn i'r post. Ac wedyn i gongol mincia, ac wedyn i ysgol Pontygof, yn byrlymu Cymreigtod braf Penllyn. Dyna chi efrydwch. Ac yn Eglwys Botwnog, mi o'n i'n byw o gwmpas 3 athrylydd geiriau. Un ohonyn nhw, ceiliwch na beidio, oedd gŵr o'r enw Eddie Braben. Falle bod rhain a chi wedi clywed am Eddie Braben. Fo oedd yn sgwennu sketches Morecambe and Wise. A meddyliwch chi am y peth, mae o'n cymryd clyfrwch aruthrol dydy, i fod mor ddoniol â hynna. Ac roedd o fel sponge yn codi unrhyw beth doniol i fyny ac yn ei osod o mewn sgript fydda'n aml iawn yn canfod ei hun yn y sioia godidog yna dros Dolig. Dych chi'n cofio nhw? Morecambe and Wise a'r Dolig. A'r un arall oedd yn athrylydd ges i fwynhau gwmni fo, ddim digon aml, ond mi ges i fwynhau gwmni fo, oedd Ares Thomas y bardd. Neb, os cofiwch chi. Dyn oedd yn medru bod yn athrylgar ac yn glefar, ond oedd hefyd yn medru bod yn bigog. Yn hynod o bigog. Neu byth anghofio, mynd i weld o ryw noson ac o'na gwmni braf o gwmpas pryd o fwyd. A mi fynodd o'n herwgipio fi, kidnapio os ar gair Cymraeg, dwi'n meddwl. A mynd â fi i'r cefn i dŷ fo, anghadw fi fanno am 2 awr yn treithi ac yn trafod. A'i wraig o'n dod i fewn mewn ychydig, a dyma hi'n deud wrtho fo, "Your guests are leaving, dear." Good, medda fo. Good. Oedd o di blino ohonyn nhw. Ac wedyn roedd Gruffydd Thomas, ysgrifennydd y pwyllgor roddodd i ni y Beibl Cymraeg newydd. A darllen yn ei hanes o yn y llyfr nhw, pennod gan Gwilym H. Jones, yn trafod peth mor gymlath oedd cyfeithu'r salma o Hebraeg i Gymraeg. Meddyliwch chi am sgript oedd heb atalnodau, sgript a oedd heb lafariad, sgript heb baragraffa na llinella. Ac o'r sgript sylfaenol hwnnw, o rhaid i chi gyfieithu barddoniaeth iaith arall i iaith eich hun. Ac i wneud hynny, heb wneud y tramgwydd ofnadwy hwnnw, sef dehongli. Cyfieithu ac osgoi dehongli.
A mae hynny'n anodd yn arbennig pam falla bod gennych chi ddau ystyr i air. A cheisio dirnad beth sy'n gywir. Mae'r Iesu o flaen torf. Cymaint torf bod o'n mynd i gwch i ymbellhau i hun o'r dorf. Dwi wedi treulio bywyd proffesiynol fo gwirhain â chi. Yn ceisio cael bobl sydd yn anghytuno yn ffyrnig a'i gilydd. I gyd weld ac i gyd ymwneud. Ac un o'r technegau na dwi wedi ddysgu dros y blynyddoedd ydy, pan mae rhywun yn dweud, mae o wedi dweud, ydych chi'n gorfod ymatal. A dweud, ydych chi'n dweud bod so wedi dweud rhywbeth. A fyddan nhw yn fodlon gyda'ch dehongliad chi ohono fo. Ydych chi'n amddifadu nhw o sofraniaeth i dehongliad nhw o be maen nhw'n ei ddweud? O be maen nhw'n ei ddweud? Oherwydd mae yna fodd yn does i ddwyn identity, hygrededd a gwirionedd beth sy'n cael ei ddweud. Camp arall ydy dehongli damhegion. Pan mae rhywun yn dweud gwirionedd ar ffurf stori. Ar ffurf stori. Mae ddych chi'n mynd wedi dweud y stori hyfryd mae wrthoch chi o'r blaen. Ond da ni'n dweud gyna, oherwydd bod wedi cael traffarth efo ngolwg efo clefu siwgr. Mae o'n gwella, peidiwch â poeni. Mae gen i esgus rhagorol rwan, mewn steddfod, pan mae rhywun yn dod ata i ac yn dweud, da chi'n mynd cofio pwy ydw i'n achdach? Mi fyddai'n dweud, mae ddrwg gen i, dwi'n mynd gweld cystal o goeddwn ni. Mae hwnna'n wirionedd, cofiwch. Ond hanner gwirionedd ydi o. A na i byth anghofio, gwraig arbennig yn dod ata i yn Llys y Gwynt, da chi'n gwybod yr service Arianna Tellan i Fangor. A dyma'n dod i fyny ata fi ac yn dweud, Aled ydych chi, ynde? Wel, fydwn ni'n gwadu hynny nadrwn. Ac i chi cael deall, meddai, dwi eisiau mynegu'r ffaith, cymaint dwi'n gwerthfawrogi'ch dramau chi. Ac i mi wybod, do'n i erioed wedi sgwennu drama yn y mywyd. Gwch chi drafod efo fi wedi'r gwasanaeth, beth ydy'r etiquette priodol? Pan mae rhywun yn gwneud peth fel yna, a chi'n steddfod. Oherwydd y dewis o geni oedd, gwennu'n garedig a dweud diolch yn fawr am mynd o'n gyflym. Neu dweud, da chi wedi drysu fi'n llwyr efo Aled Jones Williams, yn sydd yn sgwennu dramau. O, be nes i gyfeillion oedd dweud, o, diolch i chi a penderfynu dianc cyn gympaint ag y gallwn ni. Y draffaeth oedd mi wrth i gŵr i o'r gornol a dweud o jolpan wirion, nid Aled Jones Williams ydi o, Aled Edwards ydi o. Deud gwirionedd. Achub yng ngwirionedd rhywbeth. Ac Aled Jones Williams eglurodd wrtha i ryw dro am ddawn y dramodydd, dawn y bardd hefyd ddwedwn ni, o weld un peth a dirnad rhywbeth arall. O weld afon, mynydd, bro,
perthynas. Gweld un peth a dirnad rhywbeth arall. Ac yma mae Iesu'n dweud y ddameg yma. A dwi'n trio ngorau fan hyn rwan, fel fydda G.T. Roberts yn gofyn i mi wneud, i mi beidio dehongli. Dwi wedi canfod dros y blynyddoedd mewn dros 20 mlynedd bellach o brygethu. Mae ffolineb llwyr ydi o rywun fel fi mynd i bwlpud a cheisio gluro'r drindod. Oherwydd yn fuan iawn, ydych chi'n canfod eich hun mewn heresy. Yn fuan iawn, ydych chi'n anghofio'r gwirionadd. Mae tas gyntaf y diwynydd ydy dangos i'r gynulleidfa bod Duw yn gyson yn fwy nag unrhyw ddehongliad ohono fo. Ond yn fan hyn, mae Iesu yn rhoi dehongliad i ni, yndi? Ac felly mae o'n saff i mi'ch cyfeirio chi at y dehongliadau hynny. Ar yr had sydd yn disgyn ar y llwybr. Yr had sydd yn disgyn ar dir creigiog. Yr had sydd yn gwywo ar hyd y ffordd ac yn tagu. A'r gair sydd yn disgyn ar dir da. Mae'r dehongliad yna i gyd fel y gwyddoch chi. Yn ehongliad Iesu. O llwybr, y graig, a'r draen. Gadawai'r dehongli i chi. Gai ddychwelyd at ddeithineb yr wyron bach. Dwi'n gofidio drostyn nhw o'i byd. Dwi'n amdano chi, ond dwi'n styried fy mod i wedi cael ngeni i genhedlaeth arbennig o ffodus. Ddim rhaid i mi fynd i'r yfal. Hyd heddiw, os oes na glefyd arnau, fi allai fwynhau y gwasanaeth iechyd tra mae yno. A bob 4 neu 5 mlynedd, os dwi'n anghytuno'n ffyrnig ar gwleidyddion, mi fydd yn cael gwarad arnyn nhw. A mae hwnna'n bwysig. Ond beth ydy, dwedwch, yr etifeddiaeth da ni'n gadael i'n wyron? A fyddai'n meddwl yn arbennig am yr amgylchedd. Be wyr rhai ohonoch chi bod ni wedi cael rhywfaint o sylw ddiweddar a finna'n cadeirydd ar awdurdod Bana Brycheiniog, bod ni wedi meiddio dweud bod ni'n mynd i ddefnyddio'r enw Cymraeg. Mi greuodd o chydig o stŵr. Ac oherwydd y stŵr, mae yna dros biliwn falle bobl ar hyd a lled y byd mewn 520 o wledydd neu mwy erbyn hyn wedi clywed am Bana Brycheiniog. Oedd o'n PR oedd yn werth mwy na 10 miliwn i ni. There's no such thing here as bad publicity. Ond y gwirionedd ydy'r yna newyddiadurwr yn gofyn i mi bythefnos yn ôl. O'n i cytuno ar dehongliad yna roddodd Owen Shears yn y fideo nath o i Michael Sheen yn dweud bod ni'n bwysleisio'r Gymraeg a gweld newid ar fyd. Ynglyn â'r bygythiad i bron bob peth sydd y bwys yn y parc ni. Mae yna gred erbyn hyn bob un allan o bob 7 species yn beryg o ddiflannu. O'n i'n arfer mwynhau'r rhedag a profi gwybod bach ymd i fewn i'n sgyfaint i. Erbyn hyn, pryn, da chi eisiau golchi'ch windscreen
os ydych chi'n teithio mewn car. Ac os ydych chi'n cael yr hedyn i ddweud wrthych chi bod yr amgylchedd yn newid a bod o'n newid mewn modd peryglus, falla bod y gair yn disgyn ar hyd y ffordd efo llifogydd, bod o'n disgyn ar hyd yr creigiau gyda gwyntoedd mawr, bod o'n disgyn ymysg draen efo sychder mwyaf ofnadwy a gwres. Ac falla fedrwch chi ofyn yng ngwyneb y brenin mawr fel stiwardiad y greadigaeth, pam bod ni ddim yn clywed? Pam bod ni ddim yn gweld? Ac yn amgenach na hynny, onid y gwirionedd sylfaenol yn ein plith ni heddiw ydy bod rhan fwyaf trafferthion economaidd ni yn hannu o'r ffaith bod yna griw bychan yn eithriadol o farus. A tydi cyfoeth ddim yn cael ei rannu. Dio ddim yn beth gwleidyddol yna chdi i sylwi ar mawredd elwa y cwmnïo egni na. A'r drafferthion a roddwyd i cyn gymaint o bobl oedd yn methu fforddio fo. Ac erbyn hyn dwi'n gofidio, fe gefais i fy hun ar ddiwedd y 70au ac yng nghyfnod streic mawr y glowyr, yn ceisio rhoi bwyd i'r glowyr. Nes i rioed feddwl adag ono y byddaf o'n troi yn norm. Nes i rioed feddwl y byddaf o'n troi yn norm. Ydan ni dwedwch a chlustia i glywed? Ydan ni dwedwch yn fodlon gwrando? Ac o glywed ac o wrando yn fodlon cerdded. Yn bod ni yn cerdded a hefyd yn trafod. He walks and he talks. Ac mae yna rhyw ddyhau yn does am yr dilisrwydd a hygrededd prydferth hwnnw sy'n eiddo i'n harglwydd ni. Bod ni'n gwneud pethau syml yr Efengyl. A'i gwneud nhw o ddydd i ddydd. Ac yn bod ni'n fodlon trafod her aruthrol sy'n cael ei gynnig i'n byd ni yn sgil yr Efengyl. Bod ni'n gwarchod y gwael. Bod ni'n adfer y tlodion. Bod ni'n diogelu y byd sydd o'n cwmpas ni. Ac yn bod ni'n gwneud yr hyn sy'n perthyn i eiddo Duw. Ac i wneud hynny beth bynnag fo'n gwleidyddiaeth ni. Sut bynnag y byddwn ni'n dymuno pleidleisio neu drafod gyda'n gilydd. A bod ni yn mynnu dweud fel Cristnogion, yn bod ni o leia wedi gweld, yn bod ni o leia wedi gwrando, yn bod ni o leia yn cerdded y ffydd. Dwi'n credu bod o'n arwyddocaol mawr bod Cristnogion cyntar, y Cristnogion cynnar hynny, a oedd wedi aberthu cyn gymaint dros eu cred,
yn cael ei adnabod fel bobl y ffordd. Fel bobl y ffordd. Yr rheini a oedd yn cerdded ac yn dweud ac yn gwneud. Mae'n her i chi, mae'n her i mi. Ond yr argian yn y byd da ni'n byw yn efo heddiw, da ni angen dweud, da ni angen gwneud, a da ni angen bod yn driw i'n ffydd. Fel yr rheini sydd â chlustia wrando, a llygaid i weld. Amen. Gadewch i ni ganu yn hymyn olaf, emyn rhif 615, 615, o llanwa chwiliaid eglwys yn gadarn yn y gwynt, sydd heddiw o Galilea yn chwthu'n gynt a chynt. 615. Tangnefedd Duw sydd uwchlaw pob deall, ac adwch calonach meddyliau wybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwyr, bendith Duw o Llylliog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, afon eich plith, ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen. Amen.